Checco stai laggando Checco laggo Checco stai laggando Fa disconnettere a kill i bastard Checco Checco laggo Stai laggando Fali disconnettere Guarda che me la lancerò Puginando Guarda che non me la prende Guarda qua checco Guarda Fali disconnettere Staccato A bucchini mamma Checco falisi Fali disconnettere Guarda che Ma come posso Camerano Ma che resti cecchini Sono laggando Guarda Maggiamoli perché l'aggo Guarda Non moro Non moro Sono laggando Oh Pugini mamma Guarda se Maggiamoli perché C'è laggando Agno Checco Vuoi fare Staccato Perché mostro Da playstation Ma ci già Rutturo Quaz Ma già Offline Guarda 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 Non moro Guarda Non moro Sono ancora Checco Guarda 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 Guarda